Чӑн-чӑн ҫуркунне тинех ҫитрӗ. Студентсен те чи кӗтнӗ уявӗ вӗҫленчӗ. Икӗ уйӑх аслӑ шкулсенче ӑс пухакансем куракана тата тӳресене тыткӑнлас тесе тӑрӑшрӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетне пулас вӗрентекенсен фестивалӗн гала-концертне ҫитсе килчӗ. Ылхануллӑ самантсем, ҫӗрӗпе ҫывӑрман каҫсем тинех хыҫра. Пур факультет та хӑй пултарулӑхӗпе паллаштарнӑ. Чи хитре тата тӗлӗнтерекен юрӑ-ташша пӗр концерта пухнӑ. Шкул умӗнхи тата юсану педагогикипе психологи факультечӗн хӗрӗсем чӑваш ташшипе савӑнтарчӗҫ. Ҫурхи илем номерпе чи лайӑх халӑх ташши номинацире мала тухрӗҫ вӗсем. Туйӑм хӑшӗнне ыталать тӗнче, ҫӑлтӑрсем хӗлне савнӑ каҫсенче. Аслӑ шкулӑн ют ҫӗршыв ушкӑнӗн каччисем вара лезгинкӑпа куракансен кӑмӑлне ҫӗклерӗҫ. Каччӑсене пӗрле вӗренекен хӗрсем ятарласа тум ҫӗлесе панӑ иккен. Ӳнерпе музыка вӗрентӗвӗн факультечӗ паянхи пурнӑҫ ҫутинче хамӑр чунлӑха, уйрӑмлӑха ҫухатас марччӗ тесе тӑрӑшать. Ҫакна яш-кӗрӗм тӗрлӗ хайлав сӑнарӗсем урлӑ кӑтартать. Яланхиллех мода театрӗпе тӗлӗнтерчӗҫ ҫамрӑксем. Ку енӗпе вӗсене ҫитекенни пулмарӗ. Технологипе экономика факультетӗнче вӗренекенсем вара ҫылӑхсене сӑнлакан тумсем хатӗрленӗ. Вӗсем «Костюм театрӗ» номинацире иккӗмӗш пулчӗҫ. Ҫыннӑн усал енӗсене тӗп тумалли пирки чӑваш тата вырӑс филологийӗн факультетӗнче вӗренекенсем те шутлаҫҫӗ. Фестиваль пӗтӗмлетӗвӗпе вӗсем чи лайӑх режиссура кӑтартса иккӗмӗш вырӑна тухрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ ята вара пулас психологсемпе педагогсем тивӗҫрӗҫ. Вӗсен «Ё саспаллие» тата алфавит пӗлтерӗшне халалланӑ спектакльне чи лайӑх сценари тесе ҫирӗплетнӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Галина Титарчук, Александр Петров.